Lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Nambornadi Mini Stadium along election campaign rally mate CM Star Campaigner amei mesen pen pachun ponlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen BJP MLA candidate CM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, Roland Killing, President BJP East Karbi Anglong District Alice Teronpi, VDC Chairperson Bidya Sing Rongpi, Phengpiga H Rengma, Board Chairman anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Mei along MAC Sorbon Kumar Telenga pensi mei athepi jai ponlo. Adunthu along BJP candidate Surjya Rongphar aphan Deopani MAC constituency arat ongdung avote pen pahai pon pulote ansose development lapen melang tovar kachetangte do-an lapen rat keduk kesung do-an ta lang pachingbar ponji pusi than pon. MLA election rally campaign along kadokave armu bang 17,000 sose BJP aphan kekroi arat atum chetongdun. Sangti Dipen, Projen Terang, Karbi Anglong Live.